is. Waduh. Lari, lari, lari. Makin susah bosku. Alah. Mau dia lari. Itu pun mau kena ante itu. Up, up. Ah, kena lagi. Oh. Diluruskan aja. Ah, luruskan tuh lewat dulu. Seter jadi apa dulu yan? Seter tempatan yan macam mana nak keluar dari situ? Nah, ayo nih bang, aja langsung aja. Langsung aja. Lebih-lebih di tempat atau terus. Lolosnya. Nah, baru kita bolong. Ini timbun batu dah.
Oke yuk. Oke. Op. Waduh, hampir aja. Maju maju. Atre lo panjang. Yang belakang tuh. Gasing, gasing, gasing. Lah, nasi dijual. Yang ini nggak dijual. Biasanya bakal gua. Ini tinggal nasi ada. Ini Oke. Gas terus. Wow. Super HD. Halo, Pak. Ya. Ya, masih. Pak, ke maju mana? Masuk. Anda masuk kanan. Oke, lewat. Oke, sukses Pak. Mau ditarik ke belakang, bosku. Oke. Oh, batu tadi ganjal tuh batu. Oh, maju lo, maju. Maju lo, maju. yang belakang maju dulu, yang belakang. Oke, yuk. Maju belakang. Oke bosku, ini mau dicoba ditarik pakai dua mobil ya. Tarik ke belakang. Ada batu yang timbun tadi. Kan ada di timbun alat berat tadi. Lagi lewat kami
Kok ngambil dari situ?